sadly also lost. As a reflection of the Rugby family's solidarity with the people of Japan and all impacted by the typhoon, we will now observe a moment of silence. 日本を直撃した台風としては最大級規模の台風ハンリスは大幅な被害をもたらし、洪水、そして悲しいことに犠牲者も出ています。ここにラグビーファミリーの結束の精神を示し、日本の皆様並びに台風の影響を受けた全ての方々と共に黙祷を行います。黙祷。